Kini, karena ada betul seminar itu angkor. Campaign yang kami sendiri support pasulong, pasukan kami nasional lo kami dengan pasulong lo, harus dengan support lo kami ko, pasukan ke continue dan si ini ke hang lo tadi, mana ya kalau si pulang deh dosa hati dia continue, harus regular si pulang deh dosa kalau pati kita sih aku pancing lo sulong kami. Nama betul lo kita pun sendiri kali ini pancing kalau semua kami tangga orang kami dampin asal kita menjadi arong dampin tahan pasti damplo tapi non orang itu kita menjadi sempur dulu sakuria warsa kita menjadi non sini achievement bang asumsi pasti dulu tapi ini paham agak nak hang pun dari seorang ini gensi aman di pekari kita dong Malaysia pen kami gold medal kami hormatan pen kalau kami ini palang angkat show lah kita yang konang orang hijau pen ini kami praksi ini forest FCI forest guard agency yang pun kami ini forest guard proses itu KNC mahangket talon ani pini ditum tilip biamai ahin pen si talon pon lo la si pini ladak KNC tiri pi as hemalong si ditum padopon di pulong la si padapen ditum program pangceng pon lo aprangsi ke lamakang tur litum mai pi mai korong tharpi hin ban si lamang tur pon lo la pentu litum cikimo la si so cikimo ang dengan bangke anika teron pi hin ban si cikimo amilur kai pon lo la pentu nitum cikimo tangdet pen bangke nitum 11:30 apor ke nitum Karbiang long Thomas Council CM tiram long hang pansi nitum isi memorandum pajur damlo nasila so memorandum long nitum pitangan na kijong do tamene non apor hut prangsi Karbiang long ajale punon stami ilitum khelong akimang kado yakar i 244A article abangso isi tok ke hang la person government pen kaching ki chu damtang 11 July la so hud chief minister pen kaching ki pon la bangso ang thun padak desi central government no mat jipatai tok ke hang ji phansi ni tum ajul pidun athema 1986 pen sitami litum KNC ahin ben sitami hemple ke hang achi songlong itum tami chedan dun mate chisong dun la sila so ka chisong farman khe farman longri farman kadok bi akinang la sila so 244A article pasaksesi phan litum jipatai tok akihang ji phan CM tuliram rang hang hin ben sitami la so hormu bang pilok bojur pidunang ji la pen ke la so convince nang pusini tum bang tuning report isi la pen ke aku isi bang ke jongpon thu la bangke KNC ahin pen mate litum assembly along noi parliament lang tami 33% reservation bill la bangso bang pass lo pusipu sitami implementation apart bang non ta inton ko asi 33% reservation bill la so sitami pichun daprang je phan la pen ke dakar biang long Thomas Council long sitami ilitum sordo tumphan la so 33% reservation bill la tami pasaksasi phansi la so bang si number long jong pon dun lo paprabjin pen la so implementation apar bang claim pon angji la pen thu isi bang ke ni tum jong pon lo don her jong chu dam tang June 15 pen July 17 an isi itum ningduk meme nomrota ingtipi la bang so gichi nang la alang li nogong long bypass long gichi tangar pum long lok la so puthak stami kachisong asitin hamthang stami chisong pon lo la pen ke la bangso akachisong stami chisong pon po case people sitami la bangso justice pang long li la person si damtang sumila rong hangpi phan ka chisong stami no anta itum la so justice pang no anta long lelang la sinon nomrota sitami peren tum stami case bilo la pen song tum do anda me thurpak pen song dun lo wapis tami ala so justice bang tanan ta long lelang la sini tum bang ke fast track ala so along le insai vek nai pusini tum hin pen chuning dilo athema non sadam
person mete Saddam Hussein pu alang li bang ke ni si pathilu pu chi krong tan lo la sila phanep ingnang elo office tami kang sai lo pulote la so ajak dingkluya kang sai tami insai pon podat insai pon po ha justice bang along le chetorok si tami fast track along bang basai si alang phan capital punishment an si pipon vek dangi pusini tami hin pen chuning rilo la pen thu litum bang ke akoi si bang jong kon thu border solution bidangji non maghaloi punon nahok non tame tum non siksak piklo laso border area long laso issue puthak nahok tame ki do siksak piklo lasi non ilitum ke district chot la pen meghaloi pen tame laso bang solution wan taprang nang pusili tum bang ke la bang so puthak tan tum dak pilokupo memorandum long jong pon lo lasi itum akenang sot ke lahai hello lasi itum bang ke un an ke pacun ponji pulote ilitum along ke autonomous council man si chikinang kok lasi la autonomous council along asiem tuliram rong hang alang hita ni ste pipek nagi matro rat along son lam chak chipi chot bang chok che lasi akam bang silitum gedang ji posi ilitum kan to ko be jogwan ji phan pulote la so thak bang implementation part bang claim back nang ji sini tum pini ken si 39 so thongke pra sirke mahang ke thek arni bang ke litum karbi khai along asor lo tum phan isi ki jogwan na tawar ke pon je phan la pen ke sor lo thom mi thang man peng la pen ke mi thang pindeng support sor lo phan ke lang rem ke ber thi ba jakong do an phan ka chi song pon ji phan si ken si asong an so si pang tang pon la pen ke karbi khai long mate karbi pi maratum phan ka ke te jogwan je phan me thang cherai kom thek je phan la pen ke la so awareness la pen ke leadership training puthak stamini tum che than pon asi tum kiwang je por do an stami kidam tang itum nikan thongke pra sirkep ka che song chot kali prang ke wang je por stami ilitum akhe itum society an society paching thor bon theka phan sorlo tum phan prang ja pon je phan itum kensi asong hin ajap chiblang la pa ajap chibji la penalang litum uwi gimi tum stami la so puthak nang cherap na chitu nang ji athema pini ke thekri da do piklo pini ni tum ke ong dong asong ban hang pon lo dak jutang ju bara song KCS ban hang pon lo hempre ke hang song SDC ban hang pon lo KSA stami lang tum yudha tum ban pini ko na to war si dam ji ma la so ka chi song puthak ban talang tum ban ni tum ban lam thenang thanun lo la pen ke sinja song li tum karbia khai long isi jutang along gapang tang pon asor lo ban hang pon lo la pen ki ni tum bah ke me ni tum hin pen ason na bi pin stami li tum malong world athletics games mate commons games bolene pini la so gache along ke khela dun thek sangpi pukhila ingtipi lapen ke hamsera rong pipi alang le tum hanta ni tum pohu pak vet na me chor chopon lo athema oigi mi tum okol je sakuri tang ho pini business tang ho panchot kali khela dhula mate games ke khela pen ta pinang an nong naman un karbia khai phan isi kaching thur tawar japon un polang le tum ta lam thi pitakang lo oigi mi tum ke thek atum anso se alang li long academy da lang khuli pon basipu la hai long ta pachali dunji phan alang li nije pon lo la se ni tum pini la se whole 39 mate thongke bra sirkep ken se amhang ke thek talon amang ke ni tum pisi dapen pini non mai pyu jelang sitami misen mi at pen pichun pon lo sini tum ning thelo la pen ke wang dia port ami ken se song hin pen khaya farman longri farman jutang farman litum ma hem prega farman chor lo tum han ge ber thip